Hey, kon ta? Mi ta un bia mas ku bosnan. Ta sinta ku un par di bosnan ku sa kaba mi a un par di siman pasá mi a post un un kuater siman diet pa spesial pa karnaval. Ta sinta ku despues di e siman ku mi a post e mi a sera e inskripshon. Maya hopi komentario kese hendenan ku kere dun mee pero nan por a schrijf mas en. Esaki a laga mi pensa un ratu y mi a bin na e conclusion cu mi ta bay a bia bek. Mi ta bay a bia bek pa por aki mi ta laga keda abri. Manera mi a splica tambe bia pasa e cuater siman aki di e diet aki pero bo por hacié tambe despues di carnaval bo por keda us'é despues di un temporada ok. Dus manera mi a bisa dor cu mi a haci tanto melding mi ta bay bia bek. Sigui e link aki bao nan pa bo pa bo por schrijf in. Wanneer momento cu bo schrijf in bo ta haña un otro email pa cu splicacion over di e diet plan anto con bo ta haci haña esaki den bo mail. Mi tin e prome grupo cu a cuminsa cu de 4 week diet plan pa pa carnaval. Hende nan a ba entre tres cu sinku kilo den nan prome siman. Esey ta varia, acorda bo no ta tur hende su cupa ta mesun cos, pero esey mi a bisa entre tres cu sinku kilo mayoria nan ba den e prome siman. Ok, dus bo por schrijf bo mes en un bia mas pa bo 4 week diet. Ok, anto mi ta wak boso dan e ora ei suna tro.